Каталонияның мыңдаған тұрғыны Барселонада Испаниядан бөлек өз тәуелсіздігін жариялау жөнінде референдум өткізуді талап етіп шеруге шықты. Жиылған жұрт Каталония жалауларын желбіретіп дауыс беруге ынталы екендіктерін көрсетті. Олар 18 қыркүйекте Шотландияның Ұлыбритания құрамынан тәуелсіздік алу үшін референдум өткізбекші болып отырғанын мысал етіп, өздері 9 қарашада референдум өткізуді қалайды. Алайда Испания билігі бұл әрекеттер заңсыз екенін айтып отыр. Айта кетейік, Испанияның 46 миллион халқының 7,5 миллионы Каталония аймағында өмір сүріп жатыр. Ел экономикасының 1/5 осы аймақтың үлесіне тиеді. Өңір халқы Испаниядан автономия алу үшін бірнеше жылдан бері күреш жүргізіп келеді.